Skupaj se bova učila nemščino. Ne potrebuješ druge pomoči. Ti to zmoreš sam. Odgovore povej na glas. Poslušaj slovensko besedo. Povej jo po nemško. Mama. Die Mutter. Oče. Der Vater. Jaz. Ich. Die. Du. Sestra. Die Schwester. Brat. Der Bruder. Deklica. Das Mädchen. Deček. Der Junge. Babica. Die Großmutter. Dedek. Der Großvater. Prijatelj. Der Freund. Žoga. Der Ball. Kolo. Das Fahrrad. Auto. Das Auto. Srce. Das Herz. Medvedek. Der Teddybär. Škarje. Die Schere. Svinčnik. Der Bleistift. Knjiga. Das Buch. Televizija. Der Fernseher. Računalnik. Der Computer. Telefon. Das Handy. Igrati se. Spielen. Imeti. Haben. Narediti. Machen. Poslušaj nemško besedo. Povej jo po slovensko. Die Schwester. Sestra. Der Großvater. Dedek. Das Fahrrad.
Kolo. Ich. Jas. Die Mutter. Mama. Der Bruder. Brat. Das Auto. Auto. Das Herz. Srdce. Spielen. Igrati se. Du. Ti. Der Vater. Oče. Machen. Narediti. Die Schere. Škarje. Das Buch. Knjiga. Die Großmutter. Babica. Haben. Imeti. Der Bleistift. Svinčnik. Der Fernseher. Televizor. Der Junge. Deček. Der Freund. Prijatelj. Das Mädchen. Deklica. Der Teddybär. Medvedek. Das Handy. Telefon. Der Computer. Računalnik. Der Ball. Žoga. Če že znaš pisati, ponovno poslušaj lekcijo in poskusi nemške besede tudi zapisati.